Ang to tamung sabo kwrwi joka rok, ration card rok, bata rok nai tongkhna ta. Ang se oro mangnwi bai kam bo tangmaya, bam bo tangmaya, borok rok mairung rok roi chara halai se masa o. Nini hai ration card rok kwrwi de? Ration card bo kwrwi, job card bo kwrwi. Rega rok manya? Rega bo manya. Oh. Mungsa bo kwrwi. Lai nini mung khlai? Samati. Nini mung khlai? Kachangma. Nwng o bini tuma khlai? Ani basa. Oh, hinklai norok to nukrok bo kwrwi, hinkhe khnaka chwng ration card rok bo kwrwi, job card rok bo kwrwi hini kubui da? Oh, kubui. Tei tuma khlai chol? Mungsa kwrwi. Sudu basai tongphao juri chahole, bene dere kam tango. Hinklai TV o norokno jara nai tong do. Sorkarni thani tuma sanna muchung? Sorkar tama tei ngo ration card sanpile, Aadhaar card sanpile, ai sanpile, basa takhungni tangkhe palok mano obo saijo saijo obono joto sanpile bo ar tama. Oh, hinklai mungsa kwrwi tabuk? Mungsa kwrwi. Oh. Par pasini borokno joto swngdi nwng, tamo tong tama kwrwi. Oh. Ration card bo machaya, rega bo ma khuya. Ari bo ngo kagoj potro mungsa document huda kwrwi. Oh. Bwsaklai khorok busuk borokni? Boko? Borokni? Oh. Imile, i kwnwi philai. Oh, oh. I mangnwi. Oh, lai o je bini chwla thwimani busuk tal wngkha, tal busuk wngkha? Ngo busugo thwina khle tama hi romjakha bo? Tal sarok, tal sarok wngkha. Oh, tal sarok wngkha pwlwi. O thwi thanani mung khlai? Rohindra, basaini mung khlai. Rohindra. Tini tama hin satai bo ekdom osohayok khamle tini TV baskar tongnai rokno bo ang takhuk rokno bo onurodh khlaio jate o osohayok khamle rokno jodi chwng chuba ma khai khle ang belai hamnai tamani tini nok kwrwi, job card kwrwi, ration card kwrwi, tarpore bwsa ekdom kwrwi lockdown situation dare kunu samung humung bo tangnani bo tangmaya charai tongthani bagwi. Oboni bai jara lukurokno ang joto ani Tripura hani takhuk bukhukrokno ang koijago, tamoni hinba bo tei osohayok family no jodi maya gwnang kha, kha kuphur bai jodi chuba kha hinkhe khub hamnai hinwi ang bwkha kao. Lai bini o je chwla rok thwimani busuk bosor rok kaha? Ito chwla goto 11 tarik bini chwla thwio, bono chara mayani bai ba basana chara mayani bai kam kaijo mayani karonwi ba rojgar khlaimani kheno atma hotta wngkha, Santi Bazar o bono postmortem rok khlaikha. I somoisa, i family. Obono jara lukurok ba TV channel o nai tongnai rokno ang jotono kobokni muchungo aro waisa jate obtei osohayok family no chwng chuba lai ma khlai joto yak bai yak tei bachalai jodi bono chuba ma khlai gam wngnai. Aro sorkarni thani bo kisa koyo jate idani moddhe boni kunu kagoj potro kwrwi, job card, ration card, biduba bata mani nok oborokno sorkarni thani bo ang koini muchungo obo sorkar rok verified khlai bono kisa idani moddhe rwkha khlai gam wngnai. Le o family ni job card, ration card mungsa kwrwi? Mungsa bo kwrwi. Job card, ration card mungsa kwrwi. Oh.